Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу апаркқәа руак аҿы игылоуп Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ибаҟа. Араҟоуп арҿиаҩ ду анышә дахьамадоугьы. Сынтәа апоет диижьҭеи 103 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ибаҟа иаҭааит еилых ҟамҵакәа ашәҟәыҩҩы ирҿиара бзиа избо зегьы. Ирҿиара ззымдыруа иахьа аԥсуак дыҟоуп ҳәа саҟам, иззааигәам аӡә дыҟоуп ҳәа саҟам, избанзар, уи шәышықәса рахь знык ииуа, Анцәа дызхылаԥшуаз, Анцәа илаԥш хаа зхыз поетын. Баграт иажәеинраалақәа аԥсуаа зегь реиԥш саргьы ирацәаны издыруеит. Убырҭ рахьтә сара сахьыҟазаалакгьы исыцу ажәеинраалақәа иреиуоуп «Чмазара цәгьак сылаҽит», «Сахьымаара сашьҭарцы», «Џьаҳаным-гәашә снылаԥшит», «Егьсыгымкәа сҭаларцы», «Бзиабарак сгәанаҭан», «Сыжәҩан ҭарс исылаҵәан», «Сыҩни сыбни сгәараҭеи», «Зегь ргылт иҿыхацәан», «Аԥсцәаҳа мыжда дсыднацеит», «Ишьацәхыԥқәа сылыжәжәан», «Дунеиҟьа сықәнаҵеит», «Агәыраҵа скылыршәан», «Аԥсра еиҭа счычоума», «Сара сацынгьы самҵаршәыз», «Кыр ихьрангьы дыҟоума бзиабарак иаӡыржәыз». Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иԥсадгьыл аҿы еиԥш уи аамҭа зегьы деицырдыруеит. Иара иҩымҭақәа рҿы иааирԥшуан аԥсуа жәлар рдоуҳатә ԥсҭазаара, Аԥсны аҭоурых, ихәыҷра ашықәсқәа. Иажәеинраалақәа зегьы аԥсы рхан. Баграт Уасил-иԥа иаԥҵамҭақәа ҿырҳәала издыруа рацәаҩуп. Аритми арифми ахьрымоу азы акәзаргьы ҟалап, иахьа апоет иажәеинраалақәа зегьы ҿырҳәала изыргәалашәогьы ҳәа иҳәоит апоет Терент Ҷаниа. Иара зынӡаск игәы иҭамкәа, ихы иҭамкәа даныҷкәыназ иҳәахьан ажәлар рҿы адоуҳатә культура анагара шилшоз атәы. Жәеинраалак аҿы зынӡа ихәыҷуп, раԥхьаӡатәи иажәеинраалақәа рҿы куплетк аҿы «Аԥхыӡ» ахьӡуп, иара иҳәоит: «Сҽы цон мардарак ихаланы, сан, измаанозеи, сан? Абзиара еснагь иҩадарами, абзиара иақәшәаша нан», ҳәа. Иара убысҟан дазымхәыцӡакәа иҳәазар ҟалап арҭ ажәақәа, аха ашьҭахь даныҩеидас, апоезиа аганахьала дырдыруа ианыҟала, ауаажәларратә политикатә усура даналага, ари ажәеинраала ҳаргьы ҳазхәыцуа ҳалагеит, избан акәзар, абзиарахь анира азыҳәан, абзиарахь анира есымша иҩадароуп, убрахь унеирц азыҳәан аџьабаа убароуп, ус имарианы иҟалозҭгьы апоезиа адунеи иқәыз зегьы ажәеинраалақәа рыҩра иалагозаарын. Аԥсуа поезиеи апрозеи адраматургиеи аԥҵамҭақәа ссирқәа алазгалаз Баграт Шьынқәба ирҿиара хас иркит иҳаҩсыз ашәышықәсақәа 30-тәи ашықәсқәа рзы. Адунеи дадыруа дызлаҟалаз иҩымҭақәа иреиуоуп «Ацынҵәарах», «Ахаҳәаҩса», ажәеинраалақәа «Аԥшалас», «Ажәа», «Амҳаџьырраа ргарашәа». Згәы шьҭыҵуа ацәқәырԥақәа уа урҵысуа урымами, аԥша унырдоит аԥра шлақәа еимҵәа иӷбо гарами, шьышь-нани, шьышь-нани, уцәа сарԥыс, уа-нани, рыҩны уҟам уаби уани, амшын еиқәа уамами. Абри аталант иҟоу ицаӡом ари ахәыҷқәа рахь. Убыс иҟоуп адунеи аҟны зехьынџьара. Пушкин иабаҟоу ихәыҷқәа, Лермонтов итәқәа иабаҟоу, аӡәгьы. Уи ҳмоуит, аха имоҭацәа егьи иажәеинраалақәа, имоҭацәа иажәеинраала ԥсышәала иаԥхьоит, ибзиа дырбоит, убри зегьы рдыруеит. Ироманқәа егьи зегьы иаԥхьоит, егьиуеит, уи зегьы ыҟоуп, аха изыҩуа аӡәгьы дыҟаӡам макьана, ус иҟамло. Ҳаԥхьа иҟалар ҟалап, сыздырам. Иахьа Аԥсны жәлар рпоет изқәа аҭыԥ ахьыҟоу Баграт Шьынқәба ипарк ҳәа иашьҭоуп. Уи ибаҟа амра ашәахәақәа рықәыԥхо, апоет иуаажәлар рыгәҭа дгыланы, иажәеинраалақәа ирҿиара абзиабаҩцәа дырзаԥхьо аҟаҵара аарԥшышьас иамоу иазхәыцын 10 шықәса раԥхьа. Ари ахшыҩҵак аарԥшра зылшаз, абаҟа аус адызулоз дыруаӡәкуп асахьаҭыхҩы Нугзар Логәуа. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан усҟангьы, уажәгьы, аха нас ари ижәбо авариант аҿы ҳааҭгылеит, избанзар иара даҿатә уаҩын, егьа ус иҟазаргьы, традициала ихәыцуаз уаҩызаргьы, уи азыҳәаноуп иахьатәи аамҭа иашьашәаланы цәамаҭәалагьы, формалагьы ус изыҟаҵо. Ну, инапаҿы икуп ишәҟәы. Раԥхьа, нас, зегь раԥхьа ашәҟәыҩҩы, апоет изыҳәан ихадоу, иаргьы иман ажәеинраала «Ажәа», убри иануп «Ажәа заҵәык, ажәа» ҳәа. Убри ашәҟәы ажәа аҟынтәоуп зегьы ахьынтәалаго. Убри символра ауеит иара, ҵакыла иара инапы злакыз изанааҭ иус аҿы. Иналукааша аԥсуа поет, апрозаик, алингвист, Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариа жәлар рышәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, аорден «Ахьӡ-аԥша» актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иԥсҭазаара далҵит 2004 шықәса рзы. Аха уи ирҿиара зегьы ззикыз иуаажәлар рзы ихьӡ ԥсра-ӡра ақәым. Ажәа малқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.